Party me NRM oyubo lega madit me nipo i kom The Right Honourable Jacob Olanya. LCs aryo mapat pat me Tororo District kigweyogi ki i opic i yo me alyeli ma gin gitye ka penyo ko ngo kikome ma oweko kikwanyogi ki i dog tic ma megi. Ajoli ka neno lok angeya mucwinyo Wan Luo TV, an nyinga Pat Robert Larubi. I nino dwe 31 me dwe me adek mwaka 2022, pati me NRM, National Resistance Movement, guyubo lega madit ni nipo i kom The Right Honourable Jacob Olanya ma kwone orweny kare ma kitero en i oyat madit ka ma obedo ka nongo iye yat i America. I lok ki lupati members mapat pat, Honourable Norbert Mao owaco ni Olanya nongo ngat ma kite ber tutwal ma ki neno mot ko ticce nyo wane pe obedo yot tutwal mi nongo ngat mo obiruko. Wanen madwonge ma a ki bot lacoc pa Wan Luo TV, Sunday Akumu. I nino dwe 20 dwe me adek i mwaka 2020, anywali Uganda gukati ka guwinyo kwena malit ki bot President Yoweri Museveni. Man kwena ma tero pi to pa ladon moko cik me Uganda i ot moko cik ma 11, Right Honourable Dr. Jacob Okori Olanya. To pa Olanya obino i nge kare makato dwe acel ma en obedo kwede ot yat ma tye i America man i state me Seattle. I nge kat ki kwena to man i Twitter, President Yoweri Museveni owaco ni kidiro kat ki kwena man ma kun en oto wa cawa 4:30 wek kimi kare me lok kong ki lutino ma mege lupaco ma mege ma lubbe ki can malit-ti. Wiye ati onongo kong wadi ki dong jo macok en ki Jacob Olanya gucito gulimo en i ot yat ma tye iye i America-ni. I nge kare ma romo cabit acel ki nucu, lutela me pati NRM, pati ma onongo en Jacob Olanya cung i tere dok okato iye me bedo MP pi lwak ma i Omoro County, kun onongo bene kwi me bedo ladon moko cik me Uganda ma 11-li onongo en tye i tere. Mapat ki meno, Jacob Olanya bene tye lakony kor won kom pi pati NRM moko lu i kumalo me Uganda. Dul me NRM Secretariat i nino 31 me dwe me adek i mwaka man guyubo lega me nipo ki dong tito ngon mabeco ma lyel Olanya oweko i Uganda kulu ma wic pe biwil iye pire. I kin jo ma guloko matek i kacokke me ilub me lega man ma obedo i Kampala-ni obedo Norbert Mao ma tye President General me party DP ma en obedo larem macok dok onongo dong cok rom ki wat kulu bot Olanya. Mao otito ni en erwatte ki Olanya ma nongo pud gitye lutino kwan i mwaka 1988. Wiye po i kom Olanya ni obedo ngat ma onongo tiyo matek dok tye ki gen kadi bed ni pe ngeyo gin mo ni ma tye atir onongo nyuto tek cwinye. En otito lok ma kun wiye po i kom ngo ma otimme i gang kwan Makerere University i mwaka 1990 i kare me jemo pa lutino kwan. Magi aye lok ma wi Mao pe biwil iye i kom Leli Jacob Olanya. Lok ma mege owoto kit man. Let the legacy of Jacob move us to denounce the politics of unwarranted confrontation and negativism. We believe that in a multi-party democracy like ours, constructive dialogue, consultation and cooperation between the ruling and opposition parties is not only desirable but essential. The other day I saw one of the members of the official opposition party in parliament very happily engaged and hugging the newly elected speaker, and he was promptly denounced by members of his party that he is a traitor. How can you hug that your tormentor? That kind of politics has got to be contained. It has become all the more necessary since several major national issues confronting Uganda today cannot be effectively addressed without evolving a broad platform of national consensus. Some of the issues where such a national consensus is most urgently called for are constitutional and electoral reforms, the relations between the central government and the building blocks that make Uganda, population policy, empowerment of young people. Why is it that it is in Uganda where a young graduate on his graduation day promptly announces that he is the next MP of the constituency? Who are going to design the apps? Who are going to be the young innovators of Uganda? If politics is the only career. It is important that we, de we develop a policy that will keep the youth busy innovating for the country. We need consensus on border disputes, environmental protection, protection, institutional guarantees for the welfare of vulnerable people. Now, as president of DP, and as I salute Jacob Oulanyah, in the compound of the party which he served faithfully and gratefully. There are many people who have been lifted up by this party. They have not been grateful. One thing I know about Jacob, he always expressed gratitude. Gratitude is not something which everybody finds. Even in the Bible, Jesus healed 10 blind people. Only one came to say thank you. Everybody wants to feel entitled, entitled rather than grateful. I want to testify. From the moment Jacob left his UPC party, he never looked back. He loved Uganda, of course, but he was fully committed to his party. And if there is any of you who may have had misgivings as to his loyalty, talk to me because we had those difficult conversations. I was there when he received his membership card at night. Yes, it was Honorable Kizige who managed that process. I don't know whether he is here. One day he will have to tell you the story. As a final salute, we want to pledge as DP, we shall not practice political untouchability vis-a-vis any party. We will always talk to any party. Two, in all issues of national importance where a national consensus is needed, we shall adopt a policy of dialogue and consultation with other parties. Through the platform of IPOD, we shall continue to raise important issues. We may not have the numbers, but what we lack in numbers, we have in ideas. We are therefore grateful that when we had the last IPOD summit, we appealed directly to the president to release the young people, many of whom had been arrested in the course of the elections. And the president ordered the immediate release of over 60 people who were in prison. Of course, we were not thanked. We were insulted by the mother party of those people. Three, we commit to building a consultative mechanism and procedures. This consultative mechanism is important both to the NRM and to the opposition. Lastly, we shall actively seek the views, suggestions, and the participation of citizens and organizations outside the sphere of politics. An example is the issue of bail. You all know how that issue was about to divide the country. Many people were attacking the president instead of the, the idea or the policy. What we did as DP was to defend judicial discretion. If you want to tie the hands of judges, then what's the job of judges? We recommended that the right to bail is part of the right to a fair trial, which is an entrenched right in the constitution of Uganda. We even threatened the referendum, and the Electoral Commission had cleared us. But we didn't leave all options closed. We proposed that the Chief Justice could issue practice directions to guide judicial officers to take into account the victim's views before granting bail in capital offenses cases. We are happy that the Chief Justice has issued draft practice directions and the threat to amend the Constitution to tie the hands of judges has been abandoned. That's what we believe in as the DP. We could have also gone on TVs and radios to attack your national chairman and president of Uganda to speak all sorts of things. But we thought that engaging constructively will be more fruitful. Through that, we will be able to achieve more. Finally, I want to thank you for this opportunity. On my maiden visit, Right Honorable Secretary General, whenever invited, I will come. But I'll not come to stay. God bless you. Tanga Odoi tye won kom pa dul ma loyo ye te pati NRM. En tye i kin jo ma orwatte gin ki Olanya con tutwal man opud Olanya tye latin kwan. En odoyo wa en epwonyo Olanya i gang kwan Kololo Secondary School ma tye i Kampala ki dok bene Makerere University i mwaka 1990. Tanga odoyo wiye po i kom Olanya ni obedo latin kwan ma onongo tye meya matek. Oa ki i caro ento nongo maro lok kom pwonye dok oketo cwinye dok obedo dano maryek i ot kwan oweko otimo jami mapol i gang kwan me Makerere University ma oweko kore odong maleng nio watin. An nyinga iluongo Dr. Odoi Tanga. Abedo chairman ma NRM Electoral Commission. Awuok Isoko, Tororo. Achako ng'eyo Jacob Olanya ndelo ma jodonjo e university. Oro ma jowacho no ma jodonjo e university pa nyithindo ma josoma. Sana atieko wuok e university afonjo. Afonjo Makerere monyo Jacob jobedo nyithindo. Aneno Jacob Marapena ndelo mogoigo. Jokadho botha nigi Mao. Ropi dang'eyo Mao, Ropi obedo guild president. Dak ing'eyo Jacob. Kotieko dak apar, naneno e gojono e Freedom Square, dho, dho yath miluongo ni olwa, dho olwa mantie e Freedom Square. Ta awa nang'o matimore, ta ba wuotho akidho. Wanwang'o go Jacob ma yudo wang'e ni otho. Munya penjo jolweny ma jogo Jacob, jowani go a joma jotimo strike. Taluongo jawan an aja NRM, abie gi chien ka. Wikiru inek nyithindo ma university. Ropiri gima jotimo me, gima chik yie jotimo. Me na ndelo maneno Jacob mara pena munyo donjo university. To mafuri kodonjo university, an da japuonj Kololo High. Apuonjo Kololo High history. Tabedo gi nyithindo ma Kololo High miwan jokitundi ni jojogore jokitundi ka penjro go tudar jono ni miyawi ot dhu somero ka nindo kenyo alafu fonyo nyithindo meto jotundu. Achako puonj sawa achiel gadech mudikini. Ayawo tarwako jo A6 tapuonjo jo kanjo madong' jobino sa ariyo gadech. Ango e ango Kololo High. Mena madoka ne Jacob. Aw ne Jacob wanto ng'a nyathi mine mi ma kis penj ma penjo duoko maber ama. To an an akija somo rome an ja Kololo SS. Tawinjo ni nitie japuonj ma history maber ka. Amunya bino an omera biya biya e klas para. To Jacob chako bino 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 ka nitie gi sawa. Mena kama neno Jacob. Sano neno pa dhano motegino modongo chalo mosomo chalo to nyathi mariek doko momiyo ji wuor. Munya chowo meno tang'eyo Jacob paka ja UPC mateka teka swama kiwile. Munya timo research para ma PhD 2006 2005 aromo gi Jacob i Gulu to Jacob sano kuluwo imito ni iwinj gima wacho kosa luwo kuom government marach imita ni winji. Ja Congress to mung'e luwo mung'e tieko makimakingi. Ruma chien muyo Jacob odonjo e NRM tachako nyaka ng'e Jacob kama idonjo changa king'eye. Kenya ma nyaka ng'e ni Jacob obedo ja nyang'ithi mateka teka swa nyang'ithi maber Uganda King. Mar ariyo munyo nitie e parliament odonjo both wa pa NRM abedo member ma Central Executive Committee to Jacob bino to lo kwir ma Northern olo jaduong' miluongo ni Sam Engola to bino donjo ndir modonjo to winjo ger ma debate nitie e Central Executive Committee to war jaduong' ma piny ni jaduong' meno ka paka sek ripo bedo sek ripo bedo ji ma jo nitie malo tek tek ma gima joluwo piny limo kume. Karan madit me party NRM man Richard Todwong otero kun loko ma loko dok wiye po maber i kom jami ma Olanya otimo macalo ame me party NRM ki dong dano ma a ki i Acholi ka ma gin ducu tye ki waro ber man otek tutwal i te party meno. En owaco ni Olanya en ngat ma maro timo kica dok kadi ka ibalo i kome, en aye kwongo kwayo kica boti dok obedo ngat ma lawat dok lanyero cawa ducu ma onongo kelo oree mapol ma yomo cwiny dano. Me acel, Olanya tye dano ma onongo kwano langec, onongo ngeyo jami madwong, ngeyo lok pa dini, ngeyo lok pa tela, ngeyo lok pa cik, and ngeyo kit me lok ki dano. Me aryo, me bedo dano adana cwinye yom, layom cwiny, latim kica, timo kica ki dano oyotoyot. Ka in itimo bal ire, bino kwayo kica, en aye bino kwayo kica boti ni tima kica. Layom cwiny, laoree. Me adekke ni dano ma tye ki oree ma yomo cwiny dano. Ka in ipenyo luremeko weng ki acel acel, ibinongo ni almost luremeko weng ngat man tye ki nying mapat pat ma en olanya lwongo lwonge kwede gin ni ngat moni enoni. Calo an nongo walwonge ni Owora, Owora i leb Alur meno larema, Mao lwongo ki nying apat, gin ki Chief Justice Odolo gilwonge ki leb mukene. Luremeko weng lwongo ki leb mapat pat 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 pat. Waye missing latela ma onongo loko lok ma donyo i cwiny dano. Onongo olanya ka tye ka lok wa peny pe penyo pien loko gonyo jami ko weny ma ka dong otyeko lok nongo wi dano weny oniang ma dong be pe nongo itye ki kare me peny. En aye kit latela ma wabi missing i party and ki i Northern Uganda. Olanya ocako tel Nation man opud tye i te party UPC. Lacen odonyo i te party NRM i mwaka 2006 ka ma otiyo iye tic mapol ma pigi tego i te pati man. I kin jo ma guneno tela pa Olanya obedo Sarah Lanyero Oceng, MP pa mon macon me Lamwo District i Parliament ma Abukwen, ma gin otiyo kacel gin ki Jacob Olanya cako i gang kwan ma onongo pud gitye i Makerere University. An nya Sarah Lanyero Oceng, um, i Ninth Parliament wabedo wan ki Jacob Olanya. Uh, before that, in 1988, anongo Olanya i campus. An abedo i GRC, GRC bedo calo parliament, member me parliament me Mary Stewart Hall and Jacob obedo speaker wa wan aye wayere me bedo speaker ma onongo president wa. So after that anongo dok olanya i ninth parliament and watimo campaign pire obedo deputy speaker. ma otiyo tic maber tutwal, ci ento gum marac dong kombeddi wabino ka celebrating kwone. Ah, I remember about him humor. Eh? Apo pi humor weko dano nyero. Ah, ma secretariat ooro Jacob Olanya. About that um, gilwongo ni ngo sole candidature ma wan acito wan acito i Kyankwanzi ma wao i Kyankwanzi waye ni President Museveni myero obed sole candidate. Olanya olwonga ogona cim owacci lamera an i the greater Gulu an atye kena bin iter ten kwot kweda wek wawoti. Wawoti wacwal message eni me sole candidature. Wabedo for one week wan ki Olanya wabedo ka wot i the greater Gulu. Wacito Omoro, wacito Acwa, wabedo ka wot ka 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 cato lok me sole candidate. And gin ma aneno Olanya, Olanya lagoga lagoga tutwal. Obedo ka boko bot kit ma cura lanywen obino kwede. An apo maber tutwal, owacci en yam ma nongo en pud gipwonyo en cura, mathematics, nongo tye cura adi? Angwen. Ci ento kombeddi tye cura abic ma icako bedo ma icako timo kampen i Gulu. Inongo cura me abicce meno lanywen ma ginyweno jami anywena and en maro goga dok bene maro myel, myel acholi maro myel acholi dok bene ngeyo lok tutwal ngeyo lok maber. An ma atye i palamen awoto ki Olanya acito Chicago ki Olanya ma en ka ocung ka lok kuman nongo muni weng ci gulingo. Nongo iwinyo muni giwaco ni pin drop, iwinyo ka pin poto piny pien nongo ngeyo lok, lok maber adada, ngeyo ceko kop dok bene ngeyo waco goga, jokes, fun, gin ma po pire. Luo ki wan weng kombeddi Luo watye i kumu pi to pa Olanya. Ci ento an aneno ni wanen jami mabeco ma otimo. Pe dong walok lok me koko keken, me kumu keken, wanen jami mabeco ma en otimo. Muni giwacci he lived a good life. Olanya otiyo matek dok bene ka fund tye myel nongo Olanya tye iye. Okwo kwo maber ma obedo oribo dano. An angeyo ribo dano kacel ci watam pi jami mabeco ma en otimo ci wapo jami enoni instead of koko dong tutwal. An apwoyo. Medo i kom meno tye iye Paul Amoro Omyat, lacung dwar pa lobo Uganda i South Africa i kare man, dok MP macon me doko lowa malo pi lwak ma gitye i doko lok kunnu. En wiye po ni Olanya obedo ngat ma onongo maro tela dok iye yom i kare ducu. Opwoyo matek. Nyinga Paul Amoro Omyat. An atiyo i palament me apar acalo member me palament te doko lo i malo. Ento tinni ni atye aloki dong abedo ambassador nyo high commissioner ame tye a representing lobowa me Uganda i South Africa, Pretoria. Me acel, amito medo dwona me cwalo condolence bot lwak ducu me Uganda, bot parliament e Uganda, bot lwak me tumalo, pien wan orwenyo ateka, orwenyo dano alongo, orwenyo dano ame tiyo pi lwak. Jami mapol tye ame waromo kobo ame nongo okemo kwo ladit Jacob Olanya. En obedo atela nongo oruko waro apol apola ame ka akwanyo jami adek apire tek ame wan obino poyo kede speaker me parliament. Namba acel, en onongo myero dano atela ame maro Banga. Ginoro duc en otiyo ame oketo gennere iye, wiye pe owil kede gen acwec me miye ryeko, me miye gen, kede me miye teko. Namba aryo, Jacob onongo obedo atela me pe kede apokapoka i cwinye. Pe paro kweni ya iye, omiyo akiri neno i tic i opic ka ne nwo nwo, onwo tiyo atic kede onywali me Uganda ducu. Pe okwanyo ka ni eyero pien nongo ya i paco botwa etic ka kede jo me paco, dong omiyo tinni ni nying me nationalist, nying me patriot otye alwongo i kom ladit Jacob Olanya pien en onyutti jo ni mara kede noto lobo Uganda cung acel abongo apokapoka obedo gin ame obedo foundation ame romo yeyiwa tiyo jami mukene ame otiyo pire tek. Namba adek, Jacob onongo myero dano ame maro dongo lobo. Ka ineno kit en obedo doro kede parliament, ka kop obino ame nongo okemo gin ame gudo kom matedero, gin ame gudo onywali me Uganda, en loko atira abongo lengere. Dong omiyo legacy a pire tek ka en aweko acalo pwony bot otela tye ni tela ma in itelo pire pe bino bedo atek ka pe okelo alokaloka i kwo a jo ame in itye itelo, ka pe okelo nyayo lonyo nyo dongo i kwo a jo in itye itelo. I tumalo obino poyo i kare me nodding disease, kop pe tye bedo atek, opoyo en i kop me kelo kuc, opoyo en i noto lango Acholi Northern kede West Nile. Dong tinni ni kana atye aloko iye ni en obedo odiyo kalo me NRM Secretariat Party obedo kede kare kadi kono obed ni cwinywa tye arem, cwinywa tye aton, ento wan omito kum bala jo ame ngeyo Banga. Me wek akir kono obed ni mitiwa nongo tye me pud bedo i te tela Jacob i parliament e Uganda, ento acwec onwongo ni kare mere oromo. Dong wan ojalle, olego pi tipo mere, kendo opwoyo acwec, pien acwec mito ni wan opwoye i kare ducu, i kare aber nyo i kare arac. Apwoyo matek. Dano mukene ma oneno tela pa Olanya i Paliament me 11 obedo Sharon Lakay Balmoi, MP pa mon me Gulu District. Balmoi owaco ni ki cwinye tamo ni Olanya pud pe oto ento i nge neno lyelle ma oo i Uganda i nindo acel dwe me angwen i ceng 5 aye moko ada ni Olanya kare dong kwone peke. Tin nino ma dong tek ma loyo aloya cok i kwona. Naka jwina atamo ni ocakke wi ceng cabit mukato ma kiwaco ni ladit Spika Jacob Olanya oto. Cwinya ocwer, akok, ento abedo ka bwolle keken, atamo ni gwok pud obidwogo makwo. Ento tin dong ma aneno lyel ki wanga Entebbe International Airport ma wajolo lyel, dong aye ni laditwa ocito. Lit tutwal macalo kaka, lit mo tutwal macalo lobo Uganda. Ngat ma nongo ojulu, tye ka juluwa i tela, wan ma pud wadonyo manyen, wan mukene ma wadongo wabedo ka admiring kit ma en tiyo kwede, kit ma en tye kwede i tela. Ci nongo watamo ni genwa weng tye i kome kit macalo wan Acholi. An aloko ki ladit Spika me waco ire ma awaco ire ma acito i opic awaco ladit amito abed ngat matek ma loko maber i ot keto cik macalo in. Amito abed the best legislator in this country. Ci waco Sharon ayela pe dong atye kany piri, atye kany piwu. Ento lek eno-ni Lubanga pe oye cobbe. Wabikeng lok adane, wabikeng ripo wi dano kacel, wabikeng gwoko cawa, wabikeng ngat ma nongo woro tekwaro pa Acholi i lok me myel i Acholi, ngat ma ngeyo cik tutwal, oweko ceng jo akok ni wan macalo Uganda onongo wan macalo Acholi warwenyo wic onongo ngat ma tye ki ryeko ma Lubanga omine ryeko ma dok papatte tye ki ryeko pa jo mukene. Wabikeng ngat ma miyo opportunity ki lamemba acel acel me parliament me lok i parliament. Dok en owacce ni meno ka pe itimo research nongo ka pe ikwedo ngo ma ibicito lok iye i parliament tim ber pe il tyeni pien ibinongo lawic. Eni latela kikome so wubikeng tela maber. Tela man omyero pud wacak nongo mitte anonga, ento Lacwec pe oye ongol loo macok. Ci lutuwa, an alegowu ni wabed wunu ki tekcwiny, lit macalo dano adana, ento aneno ni dong nino oromo wuwek laditwa owoti. Apwoyo matek. Dano mapol onongo gipo i kom Olanya i yo mapol mapatpat, kit ma en oywek kwede bot dano ki jami mapol ma otimo i kwogi. Kom lyel pa Olanya oo i Uganda i nindo acel i dwe me angwen i mwaka man ceng 5, kun otokke dege me Ethiopian Airlines oo i bar dege Entebbe cawa 8 me dyeceng. Man aye ngo ma otimme i kare me jolo lyel pa ladit ladot moko cik macon me Uganda man Right Honourable Doktor Jacob Okori Olanya. Ma lubbe ki lok ma okato ki bot Milly Babalanda, won kom madit pi yub me yiko Olanya i komiti ma gamente aye ocimo, i nge o pa lyel i ceng 5 ma kicwalo kono i gang atir ma tye Muyenga i Kampala, kom lyel bibedo kunu i ceng 6 ki dong ceng baraja weng bibedo kunu lega ki dong kom bibedo tye pi lwak ma gubigure i gang pa Olanya ma tye Muyenga i Kampala. I ceng aryo cabit manyen, kom lyel pa ladon moko cik macon bibuto i paliament wek kimi bot en woro. Lutel wi yub man bibedo ladon moko cik manyen me Uganda man Anita Annet Among. En bitelo wi MPs luwore me miyo worogi ma agikki bot lyel-li Jacob Olanya, dok bene kom lyel bibuto ot moko cik kunnu nio wa i odiko me ceng 3. I ceng 3 me cabit manyen i kom lyel pa Olanya gibicwalo ne bar Kololo man Ceremonial Grounds ma tye i Kampala, ka ma President Yoweri Museveni ki dong Archbishop me Church of Uganda man Stephen Kazimba Mugalu bitelo lega madit iye kunu man lega ma gamente aye oyubo ki dano mukene maromo 1,500 i bar Kololo. Ka ce lega ma obucakke cawa 3 ma odiko i bar Kololo-ni otum, Kom lyel gibitingone ki dege me cwalone i ganggi ma tye i caro man i Ajuri ma tye i Lalogi Sub-County, Omoro District, cawa abongwen me dyeceng. Lyel bibedo de paco kunnu i ceng adek i wang otyeno. Ceng angwen dano bibedo tye ki kare me miyo bot en woro magi ma megi me agikki bot lyel-li Right Honourable Jacob Olanya, dot moko cik macon me lobo Uganda-ni. I ceng abic nino dwe aboro dwe me angwen i mwaka man, i gibikano kwede kom lyel pa lyel-li Jacob Olanya i gange ma tye i caro, man gang pa wonne man Nacan Okori. I yub me lega bicakke cawa adek me odiko, lador lega madit bibedo Archbishop me Church of Uganda man Stephen Kazimba Mugalu i lega me yiko lyel-li Jacob Olanya. Ka ibedo dano ma onongo maro kuc, maro mer, dok maro wat, ci ical ki Jacob Olanya pien jami mapol ma en otimo i kom kwo pa dano oweko wic pe biwil i kome. Dano mukene nongo ngeyo en ni dano pa dano ki i kin piny. En oywek bene ni dano ma onongo kilwongo ni Olanya Lanywen onyo Cura Lanywen pien onongo maro lok meno i kare me bito kwir ma mege dok meno ogak nyinge matwal. Iromo ngeyo Olanya ki nyinge mukene mapat, ento gin madit loyo ma aye otimo aye obedo ki wat ki mer maber ki anywali Uganda dok kor ticce onongo tye ma olil. I kare ma to kwede, Olanya onongo tye MP pi lwak ma i Omoro County man i Omoro District. Onongo bene tye lador moko cik i ot moko cik me 11 me Uganda ki dong bene lakony kor won kom pa pati man en tye itere man ne pati NRM pi lwak ma i kumalo me Uganda. Ki wan Luo TV, walego ni tipo pa lyel-li Right Honorable Dr. Jacob Okori Olanya oywe i kabedo me kuc. Pi lok angeya ma kibito doge makato bot tinne ki wan Luo Television i lok angeya ma ocwiny anyia Sunday Akumu ki Kampala. Apwoyo bedo kwedwa i Wan Luo TV, an nyia Pat Robert Larubi. Program mukene tye ka bino, wumedde ki neno Wan Luo TV. Otyeno wu obed maber.